Nagbitkayo metten, dua Domingo. Nia nagapaanyo, pinagbitkayo? Eh, bagak pay. Nagapaanyo? Ha? Wow, pinagbitkayo. Tugkam nga. Uni, uni. Dapat ti babae, no agaremka, katungtungem nga nasayaat nga bastusen. Imay. Oh, sineral mo. Madi, ah. Dala nakita na nga kaduak, eh. Ay, serious pay? Ano yan mo? Brother, adda ti paagasko nga karrubak. Basta no kayatmo, parya, mapanka lang diay balay. Dika lang padawatan, dika agtaktakaw tuyo. Pwede, diay paagasko, brother. Pagas? Wen. Yapan mo lang diay balayen. Kua, karrubak gamin. Sige, sige, sige. Magasa maday. Wen, magagasa. Uray nasakitna. Kua, brother. Madi agpaturog ti rabii. Madi agpaturog ti rabii. Wen. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Sige, damdama, ikkanka ti pariem, no? Oh. Agyamanak nga. Tatapay, agyamanak. Kaano ti agburas, brother? Basta, damdama bassit, agburasda, ikkanka damdama, uray mano kayatmo. Pang 1 kilo lang, ha? Sige, brother. Ayos, ayos. Oh, ni! Ngem no tumulongkayo nga agburas itoy, ayanyo nga itirtira dagita kinagulangyo, akin kinagatil ti im-imayo, kababain. Boy, balbaliwakon. Kamu ani, Dimsay, no agbalbaliwen? Sika ngay, Dimsay, nagbaliwkan? Wen a, nagbaliwakon. Kasta, ah, ta no kasta nga adda ti pagubraan, adu ti mangala kaniayo. Ngamin, kaaduan nga boss, sigurista. Tiwala na taona. Apay? Kaproba matoy. Madi siak ata, brother. Nagkadayo met ti itsurak itan. Kitam man di kallugongna ni, kulay red. Kulay red. Nangisip met ti kallugongko. Madi siak ata. Idol ko met dagita. Wen, paypayso. Idol mo lang dagitoy? Uy. Bap, para tayo nga garbage. Kamo ken uncle ko, ah, yung mga bagi, ti damagenyo, nga siak, tanggo mga bagi ato. Pakadaak ngarud, ta umutangak koma. Ang panggastosko di balay, ang pagbayad ko ti kuryente ken danum, ginnabot da ni, baka maputidannak. Sika, manong kakorta, kami pimut-utang kaniam. Manong nga bulanen nga nakapsut ti pasok ti kuarta kaniak, so kailangan ti umutangen. Baganakami, ah, nagpaburas. Sumedli kami. Kakorta kami, mamay. Kasta, ah, agsapulkayo ti nasayaat nga mabalinyo pagkakuartaan, madi a diay talanya ar-aramidenyo. Madi sika, Toy? Haan, brother. Madi nga siak ata. Apay, ditoy ka ngamin. Eh, napalabas a garud, napansin ko. Ara, diay tatay maysa tambak, tapos nataliaw ko atoy, nagadubungan ti pariam. So, atoy, lumabas ako. May karup-rupa matoy ngamin. Idolnak met lang ngamin siguro ata. So, karup-rupanak. Oh. Madi sika, Toy? Madi nga siak ata. Gapu mo nga siak ata mo, eh. Atake di kasta nga kuan. Dapi kadua na kasla muntaleng. Tanir, Beng, ilang mapampanunotna. Wajay, mapapasubok tuloy. Eh, nagpabasolka? Haankayo nga agpinnato daon. No ammoyo nga madi, hanyo nga ar-aramiden ay. Kasdi lang a diay. Hoy, balbalo kami. Adda pay ti mabalinyo nga pag-sideline-an, adda pay ti katartarunganna diay banger, nalawa met lang a diay. Magpaburas, mabalinkayo man diay. Basta diay imbagak kaniayo, ah. Oh, nakaaro ti kinakua dagita. Nalastog dagita nga dua. Ah, damdama. Malpas da agburas, pick up, ikkanka ti paria. Agyaman. Nakapalo kaniada? Nakampalo kan. Muruyot dagita nga dua. Muruyot dagitoy. So, nakampalo mo na kaniada. So, sika lang ti impalo ko ni. Wag sika ta, adu matultulongan, brother, makitkita gamin. Okay. Dumaydayo da pay, makitkita. Brother, da Pangasinan, Dagupan, Abra, Pangasinan, Dami talaga. Tarlac, Pampanga, Bulacan, Malolos. Da pay Davao. Talaga. Dayo talaga yung, ano, si Brother Nick. Brother, adda ti paagasko nga karrubak, baka mabalin. Diin ti balay mo? Ita lang ni. Oh, basta no kayatmo, paria, mapanka lang diay balay. Dika lang padawatan, no, dika agtaktakaw tuyo. Pwede, diay paagasko, brother. Boy, Sir Baak, balbaliwkami. Sir Baak, ukis ti sabam, paglulukuannak sa. Mamati da ngarud nga maestroak, kita man atoy langlaknay, rupa mo naman, mamartay. Sakit. Nagbarabas ka karod, sila ka lang gobernador. Lalo no kakadsot ka ti tusdi daw. Gobernador Baak. Nia? Met kuman, ngem awan ti naawatak ti imbagam. Atoy la ti paibakan yung Dimsay. Awan ti planok ti tumaray ti politiko. Pagas. Bun. Eh, di balay. Ka, yapan mo lang di balayen. Sige, brother. Kua, karubak gamin. Karubam? Uy. Sige, sige, sige. Magasa maday. Wen, magagasa. Uray nasakitna. Kua, brother. Madi agpaturog ti rabii. Madi agpaturog ti rabii? Uy, nagngiwat. Nagngiwat? Uy. Mangronrona ngamin, ge. Awan met ammok iti politics. Maikadua, awan met ammok iti batas-batas. Oh. Adda lang met ti ammok, adi lang according to 1987 Philippine Constitution, Article 3, Section 12, Paragraph 1, I have the right to remain silent. Adi lang. Teng, awan ti imbagana. Sungbatam. Huh? Awan met naawatak. Iti sabana, atiddog adi imbagak. Awan met gayam naawatanyo. Agrigatkayo talaga nga katungtong. Maagasam natay kasdiay? Wen, maagasan latta. Sabali ngiwatna ti rabii. Bangon. Kasi ngiwatna. Wen, nagtagaray, madi agpaturog. Maagasam adi, brother. Maagasa adi. Agyamanak, brother. Ibagakto kaniada ta agpaagasta. Ket lang masking tape na ta ngiwatna. Adi agasna. Mat katawa, brother. Di ko agawin, tears of joy ati, brother. Madim kami nga English nun, ah. Ilocano ka mo, la, tumang to. English ka lang, English. Pay, sikayo lang nga dua ti makatkatungtongko ti lubong niya. Tangik nagadu ti makatkatungtongko nga kua. Foreigner. Adda ket nga Chinese, adda ket nga taga-UK, oh. Adda ket nga American. Maawatan mo ngarud no agtungtungtongkayo. Pukol lang ti madi makaawat, boy. Tears of joy. Damdama, Taka lang ang makita. Agyaman. Oh. Total, arte ka met, ipapasyal kita dito sa taniman ng ampalaya. Sige man, brother. Ata man, ikaw. Tara, tara. Dino, dino. Kanya mami ate, brother? Lahat ng nakikita mong yan. Oh, paldo ka, brother. Pagnapagnatay pala gayam, Gina, ita ko. Survey man, no, talaga adu ti maburasna toy. Hey. Tam, ni. Ni, nagpapuskol bungadan, ni. Ni, brother, nagdakkel. Nagsariwada pay yan, ni. Ni, atoy pay la maysa, brother, ni, kasulitan, pangdua itlog atoy, panggisa, mabalinen. Kamo lang ti sardinas atoy, mayateg. Ni, oh. Nalamiis nga talaga ti imam, brother, no basta no kastoy kapipintas ti bunga ti Atoy ti sariwa. Ti namaymayat talaga nga Nga, kua ti itlog. Pangsida. Mabalin mo la pakbet atoy, brother? Pakbet, mabalin. Adi bilog koma ti pampakbet. Ata madi kuan, madi naimas ti pakbet ata. Ay, kasdiay. Kuan. Sabagay, naimas gamin no takaw eh. Di naimas no takaw. Bak, mabalin di mo pariam. Pangramramanan tayo. Angkong kanyata, inangkilko, di kagpakada. Karabusag ko talaga. Apay ato, ibagam lang mo diri na amoy. Ito ni dawat-dawat. Kuan pay lang mo adi main kuka, ah. Magana? No dumawat ka, ti pamayam, arim-arimin pay lang adi main kuka, artu-artu ka, amta no. Ha? Arimam. Ano, kua, madini nga tumanggi, no kasta nga dumawat ka, uray pang maysa sidaan lang, kunam, o di. Sino? At sila to, isampol na. Bali natin ni, maysa lang itlog atin ni. Amo nga tiri-tiri-tirin, ah, takon. Pay, may mapuntel. Sayang, dumakkel pa yata. Tagit di Johnny, apo. Asa, mamami? Pinyangaraw. Oh. Madiak magtaktakaw, brother. Aday, tami, nagmayat ni. Kaso, aday gesnan. Ay, kasta, brother, madi yung ako, ha? Kastoy la ti padawat mo kaniakon, uray deggesna, mabalin kaniakon, brother. Uray datamanan, okay lang. Tami, papuskol bungadan ni. Apay, nagpartak ka mo magna, brother. Ni. Ay, ni, brother, nagtakkulay. Mayat. Ay, la, nagatigtog, brother. Ay. May sakot ka dua, 30 cm atoy, ay. No, takkulan. No? Takkol. Kasya na tatoy. Kita ba mi nata? Wen, brother, madiak nga bulag, brother. Nagadu ni. Ala. Nalamiis ti imam, brother. Basta no kastoy napintas ti bungana. Tatakkel pay. Oh. Eh, mayat ni, brother, ni, oh. Apo. Boy, kasi siguro katakkel di bagay mayak. Ha? Bassit lang kami. Tama. Nagkaro. Yung bassit. Bassit lang, nagkaro mo ni ka. Nagkaro mo. Yung say. Hindi lang na eh. Oh, kasabana. Ay. Apa yun niya? Pakilaw. Ay, Mariknada pay ngarud, no, kastoy kadakkel. Ano kastay? Sabam, katawam ka sa nagdakkel mo, ta pabagbagim mo, eh. Oh, at least. At least nga. Di baling maliit. Atoy na, eh. Importante Oh, kasabana. Nakakatinik. Yan niya. Muna yan, nagdakkel. Mano nga tang inches ato, eh. Ah? Ay, sangit ti kutana, ah. Tay. Amerikano. 12 inches. Ha? 12 inches. Oh. Kita man ay kua, Filipino size. Awan, awas. Filipino size. No kastoy siguro kadakkel ti bagim, agtaray di babai. Kaya na mo, eh. Damdama, pagpilianka, kasano kadadakkel ti kayatmo? Uray kua lang, brother, uray kastoy lang, uray tallo piraso lang. Mabalinak diay. Pang wala itlog. Kayatmo, maisasako pay. Madi, brother, sitwasyon. Kua lang, uray tallo lang, agyamanak di kua, method mo. Pangmigat, pangaldaw, pangmalem. Puro itlog. Kinabukasan, pangmigat ulit, pangaldaw, pangmalem. Kaya, kaysa bang? Tanay. Ti damag, no dati mangayat kaniam. Nagadutta. Sinaw. Ha? Sinaw. Apay, ibagak pay, baka no sulutem. Sulutem. Yung damat inarimon. Ha? Damat inarimon. Matik. Sinagutnaka? Ha? Sinagutnaka? Talo, dua Domingo lang. Ay, naging sika, dua Domingo? Wen, si tumarog. Punay. Boy, taga diin mo karad? Ha? Taga diin now? Apay, ibagak pay, baka no apanam. Dati, mangmangegko lang idi radyo, kay isang linggong pag-ibig. Sika met gayam, kay dalawang linggong pag-ibig. Oh, mapurgaka ti aparya. Kagyaman, brother, ano nia ti itedmo? Sige, uray maisasakon. Maisasakon? Uy, basta maibakkatko la ketdi, ah, madi met ay dua ta narigat magmagna, naggapuak pay kanarem, tapos naikamak pay ti kua, pura. Nagsurkata gamin ta, eh, ta kikitak no ta danum na ta irigasyon, awan. Oh, ramanam. Nia ta, brother. Bulong. Namimas pay bulong. Ay, naimas ata, brother. Oh. Ay. Kita mo, naimas siya, brother. Naltupanka kay. Hasta ka naltupanka, ano, naimas. Nia nga raod. Pero natintindika di, ah. Siyempre, inabot kayo 2 weeks, eh. Uy, boy. Nagbitkayo met dua Domingo. Nia nagapaanyo, pinagbitkayo. Ay, ibagak pay. Ano nagapaanyo? Ha? Wow, pinagbitkayo. Ay, ibagak pay kami. Baka nauttog kami kami. Uni, uni. Ay, dapat ti babai, no agarem ka, katungtungem nga nasiatam nga bastusen. Kumadi, Mike. Oh, sinerad maw. Ha? Sinerad maw. Madi, siyempre ke. Dala nakita na nga kaduak, eh. Nga, selos pay, ano yan? Inapanak mo, eh. Ay, nagselos. Nagselos. Ay. Ano yan, ya? Tama, ti. Selos. Hindi, nagtakol na. Brother, strategy si Kwan. Ano oras na sumampot, brother, ni Kaya mo, ramanan, naimas, ni. Ano, brother, baka agsakit ti tiyan ko. Madi, gimas ato. Madiak ka lang kami. Gimas ato. Kita mo di pinakakuha mo, pero kastoy lang natarangin. Kita mo na, kaselos-selos gayam ti rupa na ato. Kanya may babae, Mike. Selos pay lang met babae, Mike. Eh, siyempre, api. Amo pinili na, basta importante, nasingpet ka. Iyo. Pero nia pinagapaanyo. Ha? Nakita na lang nga adda kadua a babae. Adi lang, daylan? Wa, wa, adi lang. Paliwanag mo. Nangngeg mo yung baga na, importante nasimpit ka, kunana. Eh, ti damag, salamat nasimpit ato, no nakaturog. Sa bagay. Kasi kakas di ka? Simpit, brad. Tuloy din, atanto mo, live, live, nagadu nga love life to. Pagtutungtungan tayo, love life mo pay. Di ka na? Awan kabuhay-buhay na.